الله أكبر، الله أكبر. Джандет ол Аллахны сатыу этген затыды. Аллах субханаху уа тагъала сатып алады муъминледен аланы джанларын да, рысхыларын да, дейди. بأن لهم الجنة. Алагъа береди Аллах субханаху уа тагъала аны орнуна джандетни, дейди. Аллах субханаху уа тагъала чакъырады, дейди. Къулларын, муъминлени чакъырады, дейди. Къайры? إلى دار السلام. Джандетге чакъырады. Алай тюлмюдю Аллахны къуллары? Аллах субханаху уа тагъала бизни чакъырып турмаймыды джандетге? Кюнню ичинде беш кере чакъырады Аллах субханаху уа тагъала. حي على الصلاة، حي على الفلاح. Келигиз намазгъа, келигиз ашхылыкъгъа деп Аллах субханаху уа тагъала бизни чакъырады. Амма мени джаным, мени джюрегим бир да тазады. Мени нем бир да ашхыды. Кишини хакъына кирмегенме, кишини хакъын ашамагъанма деп, джандетге кириу джокъду, къарнашла. Алай а биз бюгюннгю хутбабызда биз къарагъан этерикбиз, джандетге бизни не джолла элтедиле, къаллай джолла элтедиле. لا إله إلا الله. Бюгюннгю хутбабыз, къарнашларым, бюгюннгю хутбабызда биз джолоучу боллукъбуз. Джолоучу боллукъбуз биз къайры? Джандетге. Бюгюн биз хутбабызда джандетге барып, ичине кирлик тюлбюз, алай а тёгерегине айланып къайтырыкъбыз. Алай а биз бюгюннгю хутбабызда биз къарагъан этерикбиз, джандетге бизни не джолла элтедиле, къаллай джолла элтедиле. Джандетибиз, Аллахыбыз субханаху уа тагъала бизге хазырланнган джандет, ол неди? Ол къаллай затды, ол не затды? Аны юсюнден боллукъду. Аллах субханаху уа тагъала айтханды: «Эй Аллахны къуллары, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة». Эй Аллахны къуллары, джандет ол Аллахны сатыу этген затыды. Джандет ол Аллахны товарыды. Аллах субханаху уа тагъала къуллары бла сатыу этеди. Не береди алагъа, къулларына? Джандетни береди. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة, дейди. Аллах субханаху уа тагъала сатып алгъанды, сатыу этгенди муъмин адамла бла, дейди. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Аллах субханаху уа тагъала сатып алады муъминледен аланы джанларын да, рысхыларын да, дейди. بأن لهم الجنة. Алагъа береди Аллах субханаху уа тагъала аны орнуна джандетни, дейди. Береди аны орнуна джандетни, дейди. Джандет ол не затды? Джандетге Аллах субханаху уа тагъала атагъанды Дарус-Салам. Тынчлыкъны джери, рахатлыкъны джери, бушуу, къыйынлыкъ болмагъан джер, инджиу болмагъан джер. Дарус-Салам. Аллах субханаху уа тагъала айтханды: لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون, дейди. Алагъа барды, дейди. Алагъа барды Дарус-Салам. Дарус-Салам ол джандетни атыды. Кимде барды? عند ربهم. Алагъа барды, ай муъмин адамлагъа джандет барды, Дарус-Салам барды аланы Аллахларында, дейди. وهو وليهم. Аллахды субханаху уа тагъала муъминлени валийлери, дейди. Олду аланы валийлери, بما كانوا يعملون. Не ючюн болады Аллах субханаху уа тагъала муъминлеге валий? Не ючюн береди Аллах субханаху уа тагъала муъминлеге джандетни? بما كانوا يعملون. Аланы этген ишлери амалтын, дейди. Аланы этген ишлери амалтын, дейди, къарнашларым. Джандетни джокъду муслиман адамгъа мадар алыргъа, сатып алыргъа джандетни джаныны рахатлыгъы бла, саныны тынчлыгъы бла, сагъышсыз, къыйынсыз, бушуусуз, саны арымагъанлай, джаны талмагъанлай, аллай алыу джокъду. Джандетни сатып алыр ючюн адам джанын Аллахха берирге керекди. Санын Аллахха берирге керекди. Рысхысын Аллах ючюннге джояргъа керекди. Адам джандетге кирир ючюннге нафсысын, санын кече орнукъдан къобарып, джукъусундан аязытып, абдез бла суу алып намазгъа сюелирге керекди. Эртден намазгъа азан айтылса, къыш эсе да, сууукъ эсе да, джылы эсе да, аз-кёп джукълагъан эсе да, ол санларын тургъузтуп, намазгъа сюрюп келирге керекди, ай санын, джанын къыйнаргъа керекди. Аллах субханаху уа тагъала сеннге берген рысхысындан сен джоюм этерге керексе, ай джандетге кирирге излей эсенг, сени санынг бла, джанынг бла, рысхынг бла этилген ишлеринг болургъа керекди. Амма мени джаным, Мени джюрегим бир да тазады. Мени нем бир да ашхыды. Кишини хакъына кирмегенме, кишини хакъын ашамагъанма деб, джандетге кириу джокъду, къарнашла. Адам саны бла ишлемесе, джандетни алыу джокъду. Эмди Аллах субханаху уа тагъала айтханды: «والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم». Аллах субханаху уа тагъала чакъырады, дейди. Къулларын, муъминлени чакъырады, дейди. Къайры? «إلى دار السلام». Джандетге чакъырады. Алай тюлмюдю Аллахны къуллары? Аллах субханаху уа тагъала бизни чакъырыб турмаймыды джандетге? Кюнню ичинде беш кере чакъырады Аллах субханаху уа тагъала: «حي على الصلاة، حي على الفلاح». Келигиз намазгъа, келигиз ашхылыкъгъа, деб Аллах субханаху уа тагъала бизни чакъырады. Джылны ичинде зекят берирге чакъырады. Джылны ичинде бир кере ораза тутугъуз. Джандетни эшиклери ачылгъан этеди. Киригиз мени эшиклериме, джандетиме, деб чакъырады Аллах субханаху уа тагъала. «والله يدعو إلى دار السلام». Аллах субханаху уа тагъала чакъырады Дарус-Саламгъа, дейди. «ويهدي إلى صراط مستقيم». Эм да тюзетеди къулларын хакъ, тюз джолгъа, дейди. Эй Аллахны къуллары, кертиси бла да джангыз джандетде барды рахатлыкъ, тынчлыкълыкъ, муъмин адамгъа солуу. Тюрлениуле боллукъ тюлдюле джандетде. Кишиге бушуу, къыйынлыкъ джетерик тюлдю джандетде. Киши аурурукъ тюлдю, инджиллик тюлдю. Кишиге факъырлыкъ джетерик тюлдю. Кишини юйюн суу аллыкъ тюлдю. Кишини юйю агъарыкъ тюлдю, къарнашларым. Тынчлыкъ, рахатлыкъ, бегимеклик, бирча болуу, бирча джашау, ол джангыз джандетде боллукъду, къарнашларым. Амма бу дунияда не иги джашагъан адам бар эсе да, не ашхы халы болгъан адам бар эсе да, ол тамбласына къоркъуб джашайды. Ол тамбласына къоркъуб джашайды. Бюгюнлюкде болгъан саулугъу тамбла джокъду. Бюгюнлюкде болгъан рысхысы тамбла джокъду. Бюгюнлюкде болгъан тынчлыгъы тамбла джокъду, къарнашларым. Алай а биз бу фания, бу бошаллыкъ, бу кетерик, бу тюрлениуледен толуб тургъан дуниягъа къадалыб турабыз бюгюнлюкде, къарнашларым. Джандетге къалай къадалыргъа керек эсе, алай бу дуниягъа къадалыб турабыз биз, къарнашларым. Алай а джокъду адамгъа мадар, джокъду адамгъа мадар, ол эки къолу бла адам къадалыргъа керекди не джандетге, не дуниягъа. Экисини биринден къадалыргъа керекди. Экисинден да къадалыб, джокъду мадар тыяргъа. Эм да билигиз, Аллахны къуллары, ким джандет джолгъа къадалса, ким Аллахны разылыгъына келтирген джолгъа къадалса, Аллах субханаху уа тагъала бу дунияны анга бермей къоймайды. Ким бу дуниядан къачса, дуния аны ызындан сюрмей къоймайды. Ким бу дунияны сюрсе, дуния андан къачмайын къалмайды. А ким Аллахына берсе кесин, джанын да сатса Аллахына, санын да сатса Аллахына, рысхысын да Аллахны разылыгъына джетерге джойса, анга барды Дарус-Салам. Анга барды рахатлыкъ, тынчлыкълыкъ, къарнашларым. Алимлерибиз да айтхан, Файгъамбарыбыздан да келеди, муъмин адам солургъа къачан боллукъду? Къачан солуйду, къачан рахатлыкъ келеди муъмин адамгъа? Аягъын джандетге салса, дейди. Аягъын джандетге салгъынчыннга муъмин адамгъа рахатлыкъ джокъду, тынчлыкъ джокъду, шошлукъ джокъду, къарнашларым. Энди Аллах субханаху уа тагъала ол джандетни юсюнден бизге айтханды, билдиргенди. Билигиз, Аллахны къуллары, джандетни сыфатлары келген этедиле. Суула боллукъла, таула боллукъла, чегетле боллукъла, кёгетле боллукъла деб. Биз дунияда да кёребиз да, тауланы да кёребиз, сууланы да кёребиз, чегетлени да кёребиз. Алай а бу дуния бла джандетде бир-бирине ошаш зат не атладыла? Джангыз сёзледиле. Джангыз атладыла. Къобанла боллукъла деб келгенди да джандетде. Дунияда да къобанла бармыдыла? Барла. Джангыз къобан деген сёзчюк болмаса, бир-бирине ошаш зат джокъду. Кёгет терекле барла джандетде. Биз ол кёгет терекни ёмюрде да кёрмегенбиз. Ошатыр затыбыз да джокъду башыбызда. Дуния кёгетлеге ала ошамайдыла. Сидр терекди, дейди. Сидр терек, ол дунияда болгъан терекди. Аны чыгъанакълары болгъан терекди ол. Ол берекетли терекди, ашхы терекди. Аны чапракъларын джыйыб, ким аны чапракъларын эзиб, эки ташны арасында джууунса, ол хыйныдан анга джарагъан этеди, дейди. Алай а ол дунияда чыгъанакъ терекди. Джандетде ол терек болгъан этерикди, сидр терек. Аны Аллах субханаху уа тагъала чыгъанакъларыны орнуна кёгетле саллыкъды. Ол кёгетни 72 тюрлю цвети боллукъду. Аланы бир цвети да бу дуниядагъа ошарыкъ тюлдю, дейди. Не татыуу бла ошарыкъ тюлдю, не кёзюбюз кёргени бла ошарыкъ тюлдю, джангыз атла болмасала. Аллах субханаху уа тагъала айтханды бизге Къуранда, Аллахны къуллары: «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون», дейди. «فلا تعلم نفس», бир нафс да, бир джан да билмейди алагъа не сакълагъанын, аланы не сакълагъанын, алагъа не хазырланнганын, дейди. Букъдурулуб таша халда. Биз кёрмейбиз да джандетни, биз билмейбиз да джандетни не затла боллукъларын, кёрмейбиз, ол зат бизден ташады. Нек ташады? Кимге ташады ол? Бизге, муъминлеге, къуллукъларын таша этиучюлеге. Аллахха эм джууукъ джолланы бири олду, къуллугъун таша этмеклик. Эм тюз джолланы бири олду. Биз къуллугъубузну таша этерге керекбиз. Бизге джандет да ташады. Биз аны кёрмейбиз, алай а аны Аллахыбызгъа ийнанабыз да, сюебиз, талпыйбыз, ол затха кёрюрге, кирирге излейбиз. Аланы къууандыргъан затла барла анда, дейди. «بما كانوا يعملون». Не ючюннге барды? Не зат ючюннге бериледи ол бизге? «بما كانوا يعملون». Аланы этген ишлери амалтын. Аланы этген ишлери амалтын, дейди. Ай, ишле болмасала, къарнашларым, джандет джокъду ишле болмасала. Къуру иман ишсиз ол болмайды. Иманны тюзлюгюн кёргюзтген, бегитген ол ишди. Адамны иманы болуб, иши болмазгъа мадары джокъду, къарнашларым. Эмда Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды бизге, Аллахдан билдиргенди, Аллах айтханды, дейди: «أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت، ولا أذن سمعت، ولا خطر على قلب بشر», дейди. Аллах субханаху уа тагъала айтханды, дейди: «Мен хазырлагъанма, — дейди, — لعبادي الصالحين». Кимге? Мени салих къулларыма. Салих къул ол кимди? Къуллукъ этиучю. Къаллай къуллукъ этиучю? Аллах, джангыз Аллах ючюн этген, эмда ол къуллугъу Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам юретгенча этилмеклик. Олду салих къуллукъ, олду ашхы къуллукъ. Аллай къуллукъ этиучюлеге айтылады Аллахны салих къуллары, дейди. Алагъа мен хазырлагъанма, дейди, «ما لا عين رأت». Кёз кёрмеген, дейди. «ولا أذن سمعت». Къулакъ эшитмеген, кишини да кёлюне келмеген ашхылыкъланы хазырлагъанма, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Къайда? Джандетде. Къайда? Джандетде, къарнашларым. Энди Аллах субханаху уа тагъала айтханды, бизге билдиргенди аятлада: «إن المتقين في جنات وعيون». Хакъ керти болуб, Аллахдан къоркъгъанла, дейди, богобоязненныйле, дейди, муттакъиле, дейди, ала джандетлеге кирдиле, дейди. Ала джандетледе, садлада, терек бачхалада, дейди, эмда уюн, къара суула чыкъгъан джерле, къобанла баргъан джерле, ары кирдиле, дейди. «آخذين ما آتاهم ربهم». Ала аладыла, дейди. Нени? Ол Аллах субханаху уа тагъала алагъа берген ашхылыкъланы. Аллах субханаху уа тагъала алагъа хазырлагъан ашхылыкъланы. «إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». Ала, дейди, ол бюгюнлюкде джандетге кириб тургъанла, Аллахны ашхылыкълары бла хайырланнганла. «إنهم كانوا قبل ذلك محسنين». Ала уа, дейди, биринчи, алгъа, дейди, мухсининле элле, дейди. Ала ашхыла элле, дейди. Игиле элле, дейди, дунияда заманда. «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون». Аланы игиликлери, ашхылыкълары недеди? Мен игиме, мен ашхыма дегенликдемиди? Огъай, Аллах субханаху уа тагъала кёргюзтген этеди. Мухсинин деб неге айтылады? Мухсинин ала кимле болгъанларын айтады. Кимледиле ала? «كانوا قليلا من الليل ما يهجعون», дейди. Ала, дейди, аз, дейди, кечеледен азны джукълай элле, дейди. Кечени аз заманын джата элле, джукълай элле, дейди. Къалгъан заманын не эте элле? Бильярдмы ойнай элле? Кофейнядамы олтура элле? Интернетдеми олтура элле? Огъай, огъай, къарнашларым, намазда ётдюре элле заманларын, къуллукъда ётдюре элле заманларын. «وبالأسحار هم يستغفرون», дейди. Эмда эртден намазгъа джууукъ заман къалса, дейди, сухур заман, оразада биз сараш ашагъан заман бармыды? Ай, эртден намазны аллы бла заманда ала заманларын истигъфаргъа белей элле, дейди. Аллахдан кечмеклик тилей элле, дейди. Кечени кёбюсюн намаз къылыб, эртден намазгъа бир кесек заман къалса, Аллахдан истигъфар этиб кечмеклик тилей элле, дейди. «وفي أموالهم حق للسائل والمحروم». Эмда ала рысхыларындан чыгъара эдиле, дейди. Ала тёлей эдиле зекятларын, садакъа чача эдиле. Кимлеге? Аладан ким тилей эсе, дейди, кереклилери болуп, эмда кимге джетишмегенликлери бар эсе, алагъа рысхыларын чача эдиле, джоя эдиле, дейди. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا, дейди Аллах субханаху уа тагъала башха аятда. إن الذين آمنوا, кертиси бла да Аллахха ийнаннганла, дейди, эмда وعملوا الصالحات, ашхы ишле ишлегенлеге, дейди, كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Алагъа, дейди, Фирдаусла джандетле берилген элле, ала ары кирген элле, дейди. Ай, адам Аллахха ийнанмакълыкъ этмесе, адам муслиман, муъмин болмаса, أشهد أن لا إله إلا الله деген сёзге бегимесе, ол сёз бла джашамаса, сора ашхы ишле этмесе, Аллах субханаху уа тагъала анга борч этген затланы этмесе, ол къуллукъланы тындырмаса, джанларым, кёзлерим, бир джерде да келмегенди. Сыртларындан джатып тургъан муъминлеге джандет барды деп келмегенди. Бу дунияда адам санын, джанын къыйнап, Аллахына бермесе заманын да, кючюн да, къарыуун да, рысхысын да, ол бир дунияда джокъду мадар джандетлеге кирирге, къарнашларым. Эй Аллахны къуллары, Аллах субханаху уа тагъала бизге аллай ашхыды, аллай джумушакъды. Бизге Аллах субханаху уа тагъала бир да кёп себеп бергенди ол джандетлеге кирирге. Бир да кёп себеп бергенди. Эм баш себеп ол не затды? Аллахны бирлемеклик. Ким Аллахны бирлемесе, анга джокъду мадар джандетге кирирге. Анга джандетни болгъан эшиклери да джабыкъдыла. Аны барыр джери джангыз бирди. Ол да, Аллах бла сакъланайыкъ, ёмюрлюкге отду. Ким Аллахны бирлесе, андан сора Аллах субханаху уа тагъала анга борч этген борч затларын тындырса, намазын, эм биринчи, зекятын, оразасын, хаджилигин, атагъа, анагъа иги болса, хоншу-тийреге иги болса, хайырын муслиманлагъа джукъдурса, ол сагъатда анга Аллах субханаху уа тагъала джандетини эшиклерин тынч ачхан этерикди. Энди Аллах субханаху уа тагъала бизге динибизде билдиргенди, къулларына не затла этерге керекди адам, ол джолланы, джандетге этген джолланы кёргюзтгенди Аллах субханаху уа тагъала бизге. Энди айтханды Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам: «من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة», — деген. Кимни бу дуниядан ахыр сёзлери «Ла иляха илляллах» болса, ол джандетге кирди, дейди. Эй Аллахны къуллары, алай а ол сёзлени ахыр сёзю болур ючюннге адамны ол сёзле бла джашаргъа керекди. Ол сёзле бла туугъанындан бери ауушханына дери джашаргъа керекди. Аузунда айтханы бла, джюрегине сингдиргени бла, сюйгени бла, ол сёзлеге хакъын бергени бла, бир Аллахдан башхагъа не тюрлю да кишиге да табынмагъаны бла, Аллахны бирлегени бла, Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны хакъын берген бла. Амма къуру сёзле бла, къуру сёзле бла алай боллукъ тюлдю, къарнашларым. Алай боллукъ тюлдю. Биз аны сюймесек ол сёзню, ол сёз бла джашамасакъ, ауушхан сагъатда ол сёз бизни аузубузгъа келлик тюлдю. Не зат бла джашагъан эсек биз дунияда, не затны сюйген эсек, нени ызындан сюрген эсек, ол сёзлени айтып алай ауушурукъбуз. Ол кёзюбюз бла кёрген затла бла, къарнашларым. Энди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين», — деген. Мен бла ёксюзлеге къараучу адам джандетде былай боллукъбуз, деген Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам. Ёксюзлеге къараучу адам бла мен джандетде былай боллукъбуз, деген. Алимле айтхандыла, хоншулукъда былай бир-бири къатыбызда боллукъбуз деген магъанады дегенле. Былай болмакълыгъы. Бир-бирле айтхандыла, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам джандетни эм башында боллукъду. Андан сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам джандетни эм башында боллукъду. Андан сора аны тюбюнде джандетде ким боллукъду? Ёксюзлеге къараучу, ёксюзлеге иги болгъан боллукъду, дейди. Энди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды бизге: «من بنى لله مسجدا يبتغي بذلك وجه الله بنى الله له مثله في الجنة». Ким Аллахха деп межгит ишлесе, дейди, ол этген иши бла Аллахны разылыгъын излеп этсе, дейди. Межгит ишлединг, аны бла бошалып къалмайды. Сен ол затынгы, ол джумушунгу Аллах ючюннге деп этерге керексе, Аллахны разылыгъына джетер ючюннге деп этерге керексе ол межгитни ишлегенинг. Ким алай этген эсе, межгитни ишлеген эсе, Аллах ючюн деп этген эсе, адамладан саугъа излемегенлей, Аллах субханаху уа тагъала джандетде анга аны кибик юй ишлерикди, дейди. Башха хадисде келеди, ол адам Джыпчыкъ уя тенгли бир межгит ишлеген эсе да, дейди. Джыпчыкъ уя тенгли бир межгит ишлеген эсе да, Аллах субханаху уа тагъала анга джандетде юй ишлерикди, дейди. Алай а ол къыйын джумушду, ол джумушну джангыз бир Аллахны разылыгъына джетер ючюннге, сууаблыгъын Аллахдан излеб, алай болургъа керекди, къарнашларым. Эм да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды башха хадисде: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة», дейди. Ким, дейди, билим алгъан джолгъа сюелсе, дейди, шериат билим алгъан джолгъа сюелсе, дейди, Аллах субханаху уа тагъала анга, дейди, джандетге джолун тынчайтады, дейди. Билим алгъан тынч тюлдю, къарнашларым. Билим алгъан къыйынды. Эм да ол билимни Аллах ючюн алгъан андан да къыйынды. Аллах субханаху уа тагъала не джумушуну башласакъ да, Аллах субханаху уа тагъала этген джумушубузну Аллах ючюннге деб болушсун этерге. Эм да Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «من صلى في اليوم والليلة 12 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة». Ким, дейди, кече бла кюнню ичинде 12 рекагъат къылгъаны болса, дейди, 12 рекагъат къылгъаны болса, дейди, Аллах субханаху уа тагъала анга джандетде юй ишлерик, дейди. Не зат рекагъатладыла ала? Къайсы рекагъатладыла ала? Ала фарыз намазланы аллында келген, ызындан келген сюннетледиле. Алагъа ким къадалса, аланы ким къылыучу болса, алагъа джандет, къарнашлар. Эй Аллахны къуллары, Аллахыбызны ашхылыгъына, джумушакълыгъына къарагъыз бизге. Аллах субханаху уа тагъала джандетни да джаратханды, джаханимни отну да джаратханды. Алай Аллах субханаху уа тагъала джандетге сегиз эшик салгъанды, джаханимге джети эшик салгъанды, бир эшикге аз салгъанды, къарнашлар. Кертиси бла да джандетни сегиз эшиги барды. Сегиз эшиги барды. Аланы бир-бирлерини атлары бизге белгили болгъанды хадиследе келгени бла. Джандетни ас-сала, намаз эшиги деб аллай эшиги боллукъду. Ол эшикден намаз къылыучула кирликдиле, дейди. Эм да боллукъду джандетни эшиги джихад деб, къазауат, Аллахны джолунда къазауат этгенле кирликле, дейди, ол эшикден. Эм да боллукъду садакъа, садакъа бериучюлеге кеслерини эшиклери боллукъду джандетге. Эм да боллукъду бабур Райян, ораза тутуучуланы кеслерини эшиклери боллукъду. Эм да боллукъду джандетни онг эшиги деб боллукъду. Ол эшикден ким кирликдиле, къарнашларым? Ким джандетге соруусуз, сынамсыз кирликле кимле эселе, ала кирликдиле, дейди, ол эшикден. Дагъыда барды джандетни башха эшиклери, алай а аланы атлары келгенди, но бегимли хадисле бла бегимегенди. Алай а джандетни эшиклери, айтабыз да, сегиз эшиги бар. Эй Аллахны къуллары, джандетни эшиклери къаллайла боллукъла? Джандетни эшиклери къаллайла боллукъла? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: джандетни эшиклерини багъаналарыны, эшикле ачылсала, бир багъанасындан бир багъанасына дери къаллай бир боллукъду? 40 джыл джол боллукъду, дейди. 40 джыл джол боллукъду, дейди. Къаллай уллулукъду ол, къарнашларым. Къаллай затны хазыр этгенди Аллах субханаху уа тагъала бизге. Башха хадисде да келген, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды, джандетни эшиклерини багъаналарыны арасы, дейди, къаллай бирди? Меккадан Басрагъа дери бир. Башха хадисде айтханды, Меккадан Хаджргъа дери бир деген. Мекка бла Шамда бир городну айтхан. Мекка бла башха джерде бир шахарны айтханды. Былайдан алайгъа дери деб аллай айтханды, дейди. Аланы арасында къаллай бир барды? 1273 километр бар. 1273 километра бар. Меккадан Басрагъа, Меккадан Хаджргъа дери. Экисине да бирча расстояние бар. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны ол сагъатда ёлчеленнген адет болмагъанлай, хадисде къалай айтхан? Бир хадисде ары дери деген, бир хадисде бери дери деген. Эки хадисде да бирча расстояние айтылгъан. Ол Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны хакъ болгъанына энтда бир белгиди бизге. Эй Аллахны къуллары, адам айтыргъа боллукъду, къалай айтыргъа боллукъду алай? Бир хадисде айтасыз, 40 джыл джол барды деб, бир хадисде айтасыз, 1273 джыл деб. Аллахны къуллары, джандетле тюрлю-тюрлюле барла. Джандетле тюрлю-тюрлюле барла. Джандетни эшиклери бир-бири башына боллукъду. Джандетле ашхысы мийикден мийикге барлыкъды. Сора мийик джандет тюбюнде джандетден эсе уллу боллукъду. Тюбюнде джандет, башында джандетден эсе гитчерек боллукъду. Аны бла ол гитчерек джандетни эшиклери да кесине кёре гитчерек боллукъду. Алай а гитчерек эшикле деб, 1273 километр аллай кенглиги боллукъ эшикле боллукъла. Келликди аллай кюн, ол эшиклеге адамла тыгъылгъан этерикле. Ол эшиклеге адамла тыгъылгъан этерикле, сыйынмагъанлыкъ этерикле, къарнашларым. Эй Аллахны къуллары, эй Аллахны къуллары! Сора биз, джарлы къуллары Аллахны, ол кенг эшиклеге сыйыналмаймы къалырбыз? Неужели биз, Аллах субханаху уа тагъала, ол уллу эшиклеге биз бир тыгъылалмаймы къаллыкъбыз, Аллахны къуллары? Неужели бу дунияда аллай бир дыгалас эталмай къаллыкъбыз биз, ол уллу рахматына Аллахны субханаху уа тагъаланы киралмаймы къаллыкъбыз, Аллахны къуллары? 40 джыл эркинлик болгъан эшиклеге, Аллах субханаху уа тагъала бизге хазыр этген джандетлеге, киригиз деб чакъырылыб тургъан джандетлеге, адамны бир сууаблыгъы 10 къат болуб джазылады. 700 болуб джазылады. Кимге сюйсе, анга Аллах субханаху уа тагъала къат-къат этеди сууаблыкъларын. Сора аллай насыбсыз къулларыбызмы биз Аллахны ол уллу рахматына сыйыналмазча? Аллай насыбсыз къулларыбызмы биз Аллахны, бу дунияны, бу кетиб баргъан, бошалыб баргъан, тюрленнген дунияны ёмюрлюкге бирча тургъан Дарус-Саламгъа ауушдуруб, насыбсызладан болуб къалгъанмы боллукъбуз биз, Аллахны къуллары? Аллахдан сакъланайыкъ. Эмди джандетни уллулугъун, кенглигин билиригиз келе эсе, Аллах субханаху уа тагъала билдиргенди бизге. Аллах субханаху уа тагъала айтханды: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين», дейди. «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم», дейди. Ашыгъыгъыз, дейди. Ашыгъыгъыз, дейди. Бир-биригиз бла эришигиз, дейди бизге Аллах субханаху уа тагъала. Неге? «إلى مغفرة من ربكم». Аллахны сизге кечмеклигине, дейди. Ашыгъыгъыз, мыллыгыгъызны атыгъыз. Артха туракълаб турмагъыз. Сагъыш этмегиз. Тамбламы этейим, бюгюнмю этейим. Ашыгъыгъыз. Эришигиз бир-биригиз бла Аллахны кечмеклигине. Эмда «وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Эмда джандетге, дейди. Къаллай джандетге? Кенглиги джандетни, бир джандетни кенглиги السماوات والأرض. Кёкле бла джерле тенгли бир, дейди. Кёкле бла джерле тенгли бир, дейди. Кёклени къаллай бир болгъанын да билмейбиз биз. Эй Аллахны къуллары, ма бюгюнлюкде адам улусу къайры къараб, къайры учуб, не эталгъан эсе да, кёкню юсюнде не билалгъан эсе да, ол биринчи кёкню бир кесек бёлекчигиди. Биринчи кёкню кеслери айталла, барын да билиб да бошаялмагъалла. Даже къараб да джетдиралмагъалла кёзлерин. Бизни дуниябыз, бу дуния, бу джер, бизни кёгюбюз, кюн, ол бу къуру кесек затчыкъды бу биринчи кёкню ичинде. Къуру биринчи кёкню ичинде. Экинчи, ючюнчю, джетинчи, джети кёк бар. Алагъа джерни къош. Аллай бир кенгди джандетни, бир джандетни эркинлиги. «أعدت للمتقين». Ол джандет хазырланнганды кимге? «للمتقين». Аллахдан къоркъгъанлагъа, дейди. Аллахдан къоркъмакълыкъ ол не затды, Аллахны къулу? Аллах сеннге буюргъан затны этиб, Аллах сеннге харам этген затдан тыйылмакълыкъды. Алимле айтхандыла, ат-такъуа, Аллахдан къоркъмакълыкъ, Аллах сени кёргюзтмеген джерде кёрюннгенингди, дейди. Аллах сени кёргюзтмеген джерде кёрюнмегенингди, дейди. Хар ким кесибизни бир теги таныйбыз, билебиз. Сагъыш этейик, ким къалайда кёрюнебиз. Кёрюнюрге керекли джерге бара башласакъ, сагъыш этейик, Аллахым мени былайда кёргюзтмеймиди, огъесе мени былайда кёргюзтмеймиди деб сагъыш этейик. «الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس», дейди. «الذين ينفقون في السراء والضراء». Ала кимледиле, муттакъинле? Ала, дейди, рысхыларын джоюучуладыла, дейди. في السراء والضراء, тынчлыкъда да, рысхы кёп болгъан сагъатда да, рахат болгъан сагъатында да, джарлылыкъдан къоркъмагъан сагъатында да, эмда бушууда да, къыйынлыкъда да, рысхысын бёлюп, бёлегин кесине къойса да, бёлегин Аллахны джолунда джойгъанла, дейди. Къоркъмагъанла факъырлыкъдан, Аллахына иги сагъыш этгенле. Аллах тюлмюдю рысхыны берген? Эмда ачыулары къысса, ачыуланыргъа ачыулары къысса, кеслерин тыйгъанла, дейди. والعافين عن الناس, адамлагъа кечиучюле, дейди. Адамланы кечиучюле, дейди. Бюгюнлюкде биз кёребиз, адамла бир-бирин кечген джокъду. Бир-бирине разылыкъ берген джокъду. Юйдегиле аны ючюннге чачыладыла бюгюнлю. Къарнашла бир-бирлери аны ючюннге дауур боладыла. Эки муслиман адам бир-бирине разылыкъ бералмайды. Бир-бирини терслигин кечалмайды. Хотя кесини терслиги анга кёпдю. Хотя кесини терслиги Аллахына андан да кёпдю. Аллахыбызны бизни кечерин излейбиз, сюебиз. Алай а кишини кечерге биз излемейбиз. والله يحب المحسنين, дейди. Аллах субханаху уа тагъала сюеди ихсан, ашхылыкъ этиучюлени, дейди. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله, дейди. Эмда ала къайсыладыла, кимледиле? الذين إذا فعلوا فاحشة. Ала аллайладыла, дейди. Ала бир гюнах иш этгенлери болса, дейди. Ала кеслерине бир зулм этгенлери болса, дейди. Кесине зулм къалай этеди адам? Гюнах этип, артыкълыкъ этип. Кимни болса да хакъына кирсе, ол биринчи кесине зулм этеди, кесине артыкълыкъ этеди. Ким гюнах иш этгени болса, ким кесине артыкълыкъ этгени болса, ала Аллахны эсгередиле, дейди. Ала Аллахдан кечмеклик тилейдиле, дейди. ومن يغفر الذنوب إلا الله. Эмда, дейди, гюнахланы кечиучю уа джангыз бир Аллахды, дейди. Аллахдан башха киши да гюнахланы кечмейди, дейди. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Эмда ала, дейди, ол гюнахлагъа барып турмайла, гюнахлагъа батылып турмайла, дейди. Бир затны гюнах болгъанын билсе, дейди, андан къайтхан этедиле, дейди. Андан тохтагъан этедиле, дейди. Ол гюнахны этгенлей, ол гюнах джол бла барып турмайла, дейди. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار. Алагъа, дейди. جزاؤهم, аланы воздаяниялары не затды, саугъалары не затды? Аллахдан кечмекликди, дейди. وجنات تجري من تحتها الأنهار. Эмда алагъа джандетле, дейди. Алагъа джандетле, тюбюнде къобанлары баргъан, من تحتها الأنهار. خالدين فيها, бошалмагъан. Ёмюрлюкге джандетле. ونعم أجر العاملين. ونعم أجر العاملين. Къалай ашхыды ишлеучюлени, къуллукъла этиучюлени саугъалары къалай ашхыды, дейди. Эй, Аллахны къуллары джандетге кирселе, дейди. Ол ашхылыкъланы кёрселе, ариу болгъанларын кёрселе, тиширыуларын кёрселе, гурияларын кёрселе, юйлерин, юйдегилерин кёрселе, юйлерин кёрселе, ала анга къууанныкъла да, дейди, артда къоркъгъан этерикле, дейди, бу зат кетип къалады бизден деп, дейди. Нек? Дунияда кёрген этгендиле ала, дуния тохтагъан дуния тюлдю, кетген дуния, къачхан дунияды. Адам къолуна бир джукъну алса, ол тамбла джокъ болады. Бюгюн ариу эсенг, тамбла къарт боласа. Бюгюн сау эсенг, тамбла ауругъан этесе. Сора адамла анга сагъышлы боллукъла, дейди, бу ашхылыкъларыбыз кетип къалгъанмы боллукъду деп. Сора Аллах субханаху уа тагъала не этерикди? Джандет бла джаханимни арасына ёлюмню алып келликди, дейди. Къойну сыфатында, дейди. Эй ахлул джанна, джандетни ахлусу. Эй ахлун нар, отну ахлусу, таныймысыз буну деп сорлукъду, дейди. Ала бары да танырыкъла ол къой, мазаллы къой, ол ёлюм болгъанын. Сора Аллах айтырыкъ, дейди, ол къойну кесдирип, энди мындан ары ёлюм джокъду, ёмюрлюкдю деп алай айтырыкъды, дейди. Къууанныкъдыла ол сагъатда джандет ахлулула ёмюрлюкге. Эмда ауур тиерикди, къыйын тиерикди джаханим ахлулулагъа ёмюрлюк, къарнашларым. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفرك اللهم وأتوب إليك. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين. Эй Аллахны къуллары, ол джандетибизни бир кесек ичине да кирмегенлей, бир-бир сыфатлары эдиле, къарнашларым. Ол бизни джандетге элтген, элтирик бир-бир джоллары эдиле. Эй Аллахны къуллары, Аллах субханаху уа тагъала бизге ол джандетни джаратып, хазырлап турады. Хар адамны ма былайда, хар адамны арбазы, юйю, бачхасы, мекямы белгилиди джандетде. Ол бизни сакълап турады. Аллах субханаху уа тагъала Адам алейхиссаламны джаратханында джандетге деп джаратхан. Адам алейхиссалам джандетде джашасын, аны юзюгю да джандетде джашасын деп джаратханды. Сен да, мен да джандетге деп джаратылгъанбыз, Аллахны къуллары. Олду бизни хакъ керти юйюбюз. Олду керти юйюбюз, ашыгъыргъа керекли юйюбюз олду. Хаманда айтама, Абу Зар радияллаху анху, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламны сахабасы богъанды. Бир да аскет богъанды. Дуниягъа байланмагъан адам богъанды. Адам аны юйюне кирсе, дейди, юйюню ичинде асыры аз зат богъанына сейирсиннген эте эди, дейди. Киши джашамагъанча ол юйде. Бир таяныр джер, бир табакъ, бир къашыкъ, кесек зат болмаса, кеси бла ахлусуна джукъ болмагъан. Сора адам кирип юйюне, тёгерекге къарап сейирсиннгенин кёрсе, дейди, адамны, Абу Зар алай айта эди, дейди. Бизни джангы юйюбюз барды, бизни башха юйюбюз барды. Бу юйюбюзде джугъубузну тутмайбыз, небизни барын да ары ашырып барабыз о бир юйюбюзге деп алай айта эди, дейди. Абу Зарны юйю къайда богъан? Абу Зарны юйю джандетде богъан, къарнашла. Джандетде юйюне ашыра эди, дейди, Абу Зар радияллаху анху, богъан, этген, джыйгъан рысхысын ары ашыра эди, дейди. Эй Аллахны къуллары, энди ахырында бир кесек ангыбыз болур ючюннге Аллах субханаху уа тагъала бизге не хазырлагъанын айтыргъа излейме. Абдуллах ибн Аббас келтирген Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи уа салламдан хадисни. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «Мен билеме, — дегенди, — джандетге эм ахыр кирлик адамны», — деген. Эм биринчи кирлик адам джандетге кимди? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Эм ахыр кирлик адам джандетге, мен аны билеме, деген. Ахыр. Кертиси бла да ол, дейди, сыратны ётген сагъатда, дейди, джыгъыла, абына, тёнгерей, ёрге тура да, джюрюй да, джыгъыла, от ура да, кюйдюре, дейди. Ол халда, дейди, сыратны кючден ётюп, бошап, ары ётюп, джаханимни отундан къутхарылып, дейди, ызына къарап, «Табаракаллази анджани минка», — деп алай айтырыкъ, дейди. «Табаракаллах, мени сенден къутхаргъан Аллахха», — деп, алай айтып къууанныкъды, дейди. Всё, от джокъду. Джаханимден къутхарылгъанды ол адам. От да кюйдюрген, инджилген да этген, джыгъылгъан да этген, къопхан да этген, энди джокъду от. Отдан ары ётген этгенди ол адам. Алай сагъыш этерикди. Не мени аллымда, не мени ызымда менича ашхы киши да джокъду. Менича ашхылыкъда, ниъматда киши да турмайды деп алай сагъыш этерик, дейди. Ол отдан къутхарылгъанына, дейди, ол адам. Сора Аллах субханаху уа тагъала анга бир терек кёрюннюкдю, дейди. Ол бир терекни кёрлюкдю, дейди. Сора Аллахха айтырыкъ, дейди: «Эй Аллахым, мени ол терекге бир джууукълашдыр. Мени ары бир ий ол терекге, мен ол терекни кёлеккесини тюбюнде бир джатайым, мен ол терекни тюбюнде баргъан сууладан бир ичейим, эй Аллахым», — дерик, дейди. Аллах субханаху уа тагъала айтырыкъ, дейди: «Мен сени анга элтсем, — дейди, — сен аны бла тохтарыкъ тюлсе, сен да бир башха затны излериксе», — деп алай айтса, дейди. «Огъай, Аллахым, огъай, мен джукъ излерик тюлме андан сора. Мен алайгъа элтсенг, меннге ол джетерикди», — деп алай айтырыкъды, дейди. Сора Аллах субханаху уа тагъала ол адамны алайгъа саллыкъды, дейди. Алайгъа салса, ол адам алайда, Аллаху аълам, Аллах къаллай бир заман берген эсе, аллай бир заман турлукъду, дейди. Кёлеккеде турлукъду, суудан ичерикди, ол отда кюйгенлери зат сау боллукъду, иги боллукъду ол адам. Сора Аллах субханаху уа тагъала анга энтда бир терек кёрюннюкдю анга. Бу тургъан терекден да омакъ, ариу, может, бир эки-юч терек да болгъа боллукъду, Аллаху аълам. Сора аны кёрсе, анга кёзю къарарыкъды, дейди. «Эй Аллах, эй Аллахым, мени бир джууукълашдыр ол терекге», — десе, дейди, Аллах субханаху уа тагъала айтырыкъды, дейди: «Да мындан сора джукъ излемезме демегенме? Ары джууукълашдырсам, ары ийсем, сен энтда излериксе», — десе, дейди. «Огъай, Аллахым, — дейди, — сёз берликди, — дейди, — ант этерикди, огъай, меннге андан сора джукъ керек боллукъ тюлдю, бир ары бир джууукълашдыр». Аллах субханаху уа тагъала аны сёзюн, антын бузгъанын, дейди, кечерикди, дейди. Нек? Ол биледи, Аллах субханаху уа тагъала ол кёзю кёрген затха ол сабырлыкъ салаллыкъ тюлдю, дейди. Ол кёзю кёрген ол терекни кёрюп, ашхылыгъын кёрюп, ол анга сабырлыкъ салаллыкъ тюлдю, дейди. Сора Аллах субханаху уа тагъала анга джууукълашдырлыкъды, дейди. Анда да бир бёлек заманын джашарыкъды, дейди, ол адам. Биринчи терегинден эсе иги, ашхы, халы омакъ. Кесек замандан энтда бир терек кёрлюкдю, дейди. Ол терек джандетге джууукъ боллукъду. А бу алай сагъыш этип турады: «Менден ашхы киши да джокъду. Эм уллу ашхылыкъ джангыз меннге джетгенди бу», — деп алай сагъыш этеди, дейди. Сора тилерикди: «Эй Аллахым, мени ол терекге бир элт. Ары бир элт мени, бир джууукълашдыр мени ол терекге, бир бер десе, дейди. Эй, Аллахны къулу, къалай сёзюнгю бузуучу эдинг сен? Эй, адамны баласы, къалай сёзюнгю бузуучу эдинг сен? Джукъ тилемезме демегенме десе, мындан сора точно джукъ тилерик тюлме деб алай айтырыкъ. Сора Аллах субханаху уа тагъала ол терекге орналтырыкъ, дейди, ол адамны. Ол адам ол терекге барыб тюшсе, алайгъа тохтаса, дейди, ол терек а уа джандетге джууукъ терекди, дейди. Ол джандетни эшиклери ачылса, дейди, андан тауушланы эшитирикди бу, дейди, адамланы ушакъларын, тауушларын, кюлгенлерин эшитсе, дейди, къобан тауушла, дейди. Ол джандетни ийиси урлукъду, дейди. Джандетни ийиси уа бир хадисде келеди, 40 джыл расстояниядан келеди, дейди, джандетни ийиси. Бир-бир хадисде келеди, 70 джыл расстояниядан келеди, дейди, джандетни ийиси. Ол затны кёрсе, дейди, ол тёзалмайды, дейди. Эй Аллахым, мени джандетге джый деб алай айтады, дейди. Мени ары бир джый деб алай айтады, дейди. Сора айтса, дейди, Аллах субханаху уа тагъала, сен мени, вообще не этейим мен сеннге, сен менден чыгъыныр ючюннге деб алай айтады. Не этейим мен сенден, сен менден чыгъыныр ючюннге? Кир джандетге, деб джандетге джыяды, дейди. Джандетге джыйса, адам разыды да, разыды. Сора хадисле, кёб тюрлю хадисле барла бу затны юсюнден. Бир хадисде айтады, сеннге, дейди, бу ахыр адамды. Хар ким орнун табханды, джандетге киргенди. Мындан сора уже киши келлик тюлдю джандетге. Бу ахыр адамды. Эм къарыусуз халы болгъан адам джандетде. Аллах субханаху уа тагъала айтырыкъды, сеннге джандет, и джандетде, дейди, ма бу дунияда не бар эсе, аллай бир мюлк, дейди. Аллай бир рысхы сеннге, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Алай айтса, дейди, ол адам былай сейирсинсе, энтда аллай бир, дейди. То есть, бу дуния чакълы бир, эки, дейди. Башха хадисде келеди, сеннге бу дунияны патчахларыны, эм онглу патчахыны рысхысы къаллай бир эсе, аллай бир. Энтда, энтда, энтда деб беш кере айтады, дейди. Аллахым, болду, меннге ол джетерикди десе, дейди. Энтда аллай 10, дейди. Ай, бу дунияны патчахыны рысхысы къаллай бир болгъан эсе, эм омакъ патчах, эм кючлю рысхысы болгъан, мюлкю болгъан бу дунияны башында патчахны къаллай бир рысхысы болгъан эсе, аллай 50 къат. Бир хадисде. Бир хадисде бу дуния бары да эки къат. Сеннге десе, сора Ибну Аббас, дейди, ол алайчыгъын айтхан сагъатда шарылгъан этди, дейди, Ибну Аббас радияллаху анху. Шарылды да, сора алай айтды, дейди. Нек сормайсыз мен нек шарылгъанымы деб алай айтды, дейди. Нек сормайсыз мен нек шарылгъанымы деб алай айтды, дейди. Нек шарыласа, Ибну Аббас, дегенлеринде, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам бу хадисни айтхан сагъатда, былайгъа джетгенде шарылгъан этген эди, дейди. Биз соргъан этген эдик, Аллахны келечиси, нек шарылдынг деб соргъан этген эдик, дейди. Къарагъыз, сахаби айтханында табиинле соргъа эсгермегенле сахабиден. А сахабала чыгъындырмагъанланы, Файгъамбарны шарылгъанын дерли соргъан этгенле, Аллахны келечиси, нек шарылдынг деб соргъан этген. Тынгылагъыз, тынгылагъыз, Аллахны къуллары. Файгъамбарыбыз нек шарылгъан? Мен шарылдым, дейди, Раббибиз, джерлени, кёклени иеси шарылгъаны ючюннге, дейди. Ол къулу анга, дейди, алайда сеннге аллай бир, аллай бир, аллай бир дегенинде не айтхан? Аллахым, меннге хылик ким этесе, сен Раббул аламин, аламланы патчахы, иеси бола тургъанлай, мен джарлы къулунга хылик ким этесе мени деб алай айтды, дейди. Аллай бир затха ийнанмагъанлыкъ этди, дейди. Сора Аллах субханаху уа тагъала шарылды, дейди, къулуна. Огъай, мен хылик этмейме. Алай а мен не сюйсем, аны этиучю, эталыучума, деб алай айтхан эди да, ол ахыр къулун джандетге ийген эди, аллай бир рысхысы бла, аллай бир мюлкю бла, дейди, Аллахны къуллары. Алай Аллахдан тилейбиз, къарнашларым. Аллахдан тилейбиз, Аллах субханаху уа тагъала бизни барыбызны да джандетни ашхылыкъларын берсин, кёргюзтсюн. Отну кёрмегенлейикге, инджилмегенлейикге, сыналмагъанлайыкъгъа, кюймегенлейикге, бишмегенлейикге, Аллахны къуллары, къарнашларым. Аллахыбызгъа къыйын зат джокъду. Аллах субханаху уа тагъала бизни инджитирге деб къурамагъанды. Бизни отха атаргъа деб къурамагъанды. Алай болса, бизге джандетни къурарыкъ тюл эди, джаратырыкъ тюл эди, хазырларыкъ тюл эди, Аллахны къуллары. Бизни Аллах субханаху уа тагъала къурагъанды. Биз Аллахыбызны разылыгъына джетер ючюннге, джандетлерине кирир ючюннге, анда ниъматлары ючюннге, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да ол къулларындан этсин. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة.